Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Dimans le 7 Zen. Nou pou konmans avek bann gran tit. En group ansenyan e zofisye Departman Ledikasyon i resevwar zot sertifika apre ki zot agrandi zot konesans lo fason pour servi teknolozi dan ledikasyon. SNYC i plant en senkantenn pye dibwa lo montanny Fon Azor Praslin, kot ti annan en gro dife resaman. Venker The Great Battle for the Crown, Abdel Assari i dekrir son leksperyans dan festival South by Southwest London konman enn enkrwayab. Nou aprezan pas lo bann detay. En group ansenyan e zofisye Departman Ledikasyon in devlop plis zot konesans pour servi teknolozi dan ledikasyon. Zot in ganny zot sertifika apre ki zot in swiv en latelye 3 zour ki'n fer an partenarya ant Minister Ledikasyon e Resours Imen avek Commonwealth of Learning. Anviron en ventenn ansenyan ek zofisye ki travay dan Departman Ledikasyon ti resevwar zot sertifika apre ki zot in swiv en latelye ki pe donn zot konpetans pour servi teknolozi dan lansennyman. Sa i form parti plizyer inisyativ ki Departman Ledikasyon in lanse pour servi lentelizans artifisyel dan laklas e osi resours edikasyonnel atraver internet pour fer lansennyman ek resers. Nou pe vwar teknolozi pe antre antyerman dan nou konsep ledikasyon e ki nou anvi nou bann ansenyan aprezan zot devlop zot bann konpetans ki zot kapab servi bann teknolozi. E zot kapab ganny sa bann zouti, parey zot laptop, zot kapab servi AI, en legzanp, ki mannyer pour devlop konteni pour zot leson. Ki mannyer zot kapab servi Open Educational Resources pour kree resours pour zot leson e zot etidyan, e bann resours ki tre o nivo e tre o kalite. Msye Lesperance i dir ki en keksoz diferan avek sa formasyon, se ki apre ki bann partisipan in kit sa latelye, i pou annan en swivi atraver sa ki apel en mentorship program. Sa ki zot pe aprann dan sa workshop pandan 3 zour la, zot pran enplimant li dan lekol. Nou le ki zot al dan lekol, enplimant li, share sa avek lezot bann teachers. E nou pou swazir kat lekol, kot dan sa kat lekol nou pran en pilot, kot nou pou sivre bann teachers, kot fer sir ki zot pe devlope, e anmenmtan ki annan rezilta ki nou vwar sa bann skills, konpetans zot in aprann dan sa workshop, zot kapab enplimant li dan zot lekol, e sa pou annan swivi par Minister Ledikasyon e osi par Commonwealth of Learning. Stephanie Dogley, ki ansenny teknolozi e lantrepriz dan lekol segonder Rivière Anglaise, i dir ki sa latelye ki in asiste in ed li pour entegre lentelizans artifisyel dan son leson e osi fason pour servi bann resours edikasyonnel lo internet. Parey mwan, mon spesyalize dan context textile. E pour mwan, sa i pou kapab ed mwan bokou, espesyalman lo kote video, mon kapab servi pour ganny en pti pe plis lide ki mannyer mon kapab teach zot an servan video dan bann tools AI li menm, e bann platform osi pour kapab ganny en pe plis knowledge, mon kapab dir, ki manrmay i kapab annan en pe plis pour al avek. Dan plas ki kekfwa nou annan plis bokou textbook, me selman bann platform artifisyel i donn nou en pe bokou plis sa bann lenformasyon, mon kapab dir, video, portre, ki pou kapab ed manrmay en pti pe pli byen. Pour note ki sa i fer premye fwa en tel latelye i ganny organize. Sa i en linisyativ dirize par Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen an kolaborasyon avek Commonwealth of Learning. Dan en konferans lapres, Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, David Pierre, ti donn detay lo en nouvo sant formasyon teknik e vokasyonnel apele STVTC ki pou konmans konstri sa lannen. Sa nouvo sant i anba progranm TVET e pou donn zenn diferan formasyon pratik pour ed zot ganny en lanplwa. Nou'n koz en kantite lo STVTC, ki pou sa New Technical School, e mon krwar zot in aprann pour dir sa pe al konmanse an Desanm, nou pe al konmans konstri li an Desanm, gouvernman pe met around 210 a 220 milyon roupi dan sa proze, e sa i en proze ki absoliman esansyel pour nou. Now, ki nou pou fer? Nou pou donn zanfan Seselwa bokou plis loportinite. Nou annan nou, on average, zis en pti poursantaz zanfan ki kapab ale e swiv bann progranm akademik pour al fer A-level and so on and so forth. Now, what do we do avek sa pli gran poursantaz manrmay ki nou annan? Nou bezwen donn zot sa progranm ki ale avek sa nivo ki zot annan. Now, sa nouvo center ki nou pe koz lo la, i pou enroll students from the age of 13. So, nou vwar manrmay 13 an konmela pe demontre bann latitid ki pa neseserman pozitiv pour zot lavenir, pour zot devlopman. Enn petet bann rezon, se akoz nou pa pe varye nou bann progranm ki nou donn zot. Nou pe donn zot bann keksoz ki zot pa santi zot anvi fer. So, nou, nou pe fer sir prezan ki i annan progranm pour sa bann kalite manrmay. So, zot ava al dan sa center, zot ava aprann en travay, e zot kapab pli tar vin bann dimoun ki kalifye pour rantre dan diferan domenn dan lanplwa. Sa i kapab dan lagrikiltir, i kapab dan konstriksyon, i kapab dan engineering, and so on and so forth. So, nou pe donn zanfan en pli gran posibilite. Now, pour nou kapab fer sa efektivman, nou pa zis build a center, and that's it. Nou bezwen met lekipman ladan, lekipman high standard ki nou pe osi pran kont, nou pe planifye. Me most importantly, nou bezwen annan dimoun ki pou run sa center. Nou bezwen annan bann lecturers ki'n ganny prepare. So, parallel to building sa infrastructure, nou pe osi mont bann progranm kot nou pe prepar nou bann lecturers pour pran sa responsabilite. So that letan in pare, tou keksoz in pare ansanm. E nou pou annan plis detay lo sa size dan nou prosen progranm News Extra. SNYC i organiz premye kanpanny pour rebwaz Fon Azor, en montanny Praslin, kot ti annan en gro dife resaman. An tou, 50 pye dibwa in ganny plante. Sa i ekstre poem ki ti ganny lir pandan seremoni rebwazman montanny Fon Azor Praslin, apre ki dife ti bril 10.5 ektar later en mwan pase. 1000 roupi prevansyon i vo 1 milyon roupi gerizon. En bon smoke detector ki marse, i en lasirans lavi ki pli bon marse ki ou kapab aste dan ou lavi. Senpleman, akoz dife i en bon serviter, me i en move sef. Mersi. Bi sa poem ek seremoni, sete pour rapel dimoun nesesite pour pran prekosyon ler pe servi dife. I ti osi pour demontre solidarite pour konmans plant nouvo pye pour rebwaz sa montanny. I SNYC ki'n organiz sa aktivite ki'n fer le 5 Zen, ki koensid avek Lazournen Enternasyonal pour Lanvironnman. Apre sa seremoni, bann envite ti sakenn plant en pye dibwa. Akoz sa dife ti vreman en moman tris, en moman fer mal. Akoz ou pe pran li, konman li, akoz pa ti kot nou, pa ti dan bor nou lakaz, pour mwan ti lo zil Praslin, e pour fer resorti Praslin, nou ganny bokou dife bousay. E ler sa enn in arive, mon santi pour dir, why not, ansanm avek SNYC, ek nou bann partener, nou bann stakeholders, bann volonter, ek nou bann zenn spesyalman, annou fer en diferans e nou fer li konmela menm. Nou pe fer li 50 pye palm, akoz plis pye palm ki'n ganny brile, e Praslin pa bliye son non ti Île de Palme, e nou fer li 50 pye anba 50 minit pour 50 an lendepandans. Teddy i enn bann zabitan ki reste pli pros avek landrwa kot dife ti pran e ki'n asiste bann zofisye Lazans Etenny Dife ek Sovtaz ziska ki sa dife ti finalman tenny net le 9 Me. Sa lazournen lanvironnman, mon byen kontan ki bann zefor ki nou pe mete, akoz mon krwar lavenir, lapli a tonbe, nou a kapab remet ankor bann keksoz. E nou pou fer sa lafore revin ver avek manze osi, bannann, mayok, patat, friyapen. Mon krwar zot in fer bon keksoz ozordi. En pe plis dimoun, menm 100, 150 dimoun, nou met ankor plis plant dan later. Pour lanvironnman osi, la ou pe gete, a bann pye koko osi ki'n brile, pye koko mer, mon pe fini pran plant, mon pe al remete, mon fer zermen tou. I ti annan plizyer dimoun ki ti met akote en pti letan dan zot progranm sarze pour kontribye pour fer en diferans. Nou sorti from Castello Hotel, nou pa zis travayer dan sa lotel. E nou remarke ki nou kapab pouse pour nou kapab vin ede konbat sa dife ki'n arive, pour nou kapab rekonstri ankor sa bout ki'n ganny brile. Vi ki premye fwa osi mon pas dan sa landrwa, e mon pa'n ganny sans pour mon vin tenny sa dife. So, ozordi sa sans ki mon kapab fer en lot kontribisyon anver plant trwa pye plant normal. Pandan sa seremoni, zofisye SFRSA ti remersye tou dimoun ki'n asiste zot pour tenny sa dife e pour fer zefor pour protez lanvironnman, ki enkli rebwaz sa landrwa ki'n ganny brile. E resaman, Minister pour Gouvernman Lokal avek Zil Pros ti remersye bann volonter ek brigad pour zot zefor e kouraz pour ede tenny sa dife Fon Azor. Bann ki'n ede pour tenny, ki swa manm brigad zot menm oubyen lezot dimoun ki'n ede, pe ankouraz lezot dimoun pour fer parey letan i annan en tel dezas. De parmi zot ti partaz zot leksperyans. I pa ti pou fasil si Praslin konmsi sa dife ti kontinyen pran, ti pou annan ta lenpak lo Sesel. Akoz kot ti pou ale, ti kapab al dan Forêt Dinan oubyen Vallée de Mai. E deplis keksoz ki nou, mon kapab dir, Bondye in la dan nou kote, in ed nou en pe, lo kote ti napa divan. Akoz si annan divan, pa ti pou bagay dife. Nou'n sey fer tou nou. Konpran, i annan letan ki nou bezwen tay dife. Ki nou sey fer balizaz, oubyen kit dife. Sey met en pe dan lanmen fireman tou. Eski ti annan ase dimoun ki ti pe ede sa zour? Dimoun ti annan en pe, mon kapab dir, pli en pe for osi lo kote bann endividi ki'n vin ede. Parey bann lotel ki'n anvoy enn de bann travayer volonter. Eski ou santi ki i annan sa nesesite pour annan plis dimoun pour zwenn brigad? Mon i demande. Akoz parey kit lo kote Grand Anse, pa tou nou staff ki'n, pa tou brigad ki'n turn up. Plis lanmen, i pli fasil pour nou. SIF, nou ti annan en tim anler lo Fon Ferdinand, depi, se from dan bann 6 er ziska 3 er bomaten. E letan nou'n mont anler laba, nou'n mont, ki'n mont avek bann zouti pour kapab ede fer fire break. Me selman, a moman, pa'n mazinen pour mont avek okenn manze, delo. Savedir, ler nou'n desann 3 er bomaten, ou kapab mazinen, tou bann dimoun zot pa'n pran okenn dinen, ouswa zot ti napa keksoz pour servi. E biro de son kote, i ti sponsor serten delo, manze, sandwich, e ki moman nou ti annan en lekip osi ki ti mont avek sa bann delo anler lo montanny Fon Ferdinand. E obviously, apre sa lafatig, nou'n arive 3 er bomaten, in a big help, vreman. E sa i pa zis lo kote biro, ki letan mon'n koz avek bann lezot, parey dan command center, letan mon ti liaise avek bann staff ki ti laba, avek bann dimoun ki ti lo teren, i annan en ta lezot lakonpannyen ki'n osi kontribye, i pare pour son lannmen osi, pour fer lavi a bann dimoun ki ti lo teren en pe pli fasil. E ankor, parey mon pe dir, mon vreman apresye ki gouvernman lokal in fer sa zefor pour rekonnet sa bann sponsors. Venker The Great Battle for the Crown, Abdel Assari, in retourn dan pei apre ki in pas en semenn Lonn kote in fer plizyer performans. Abdel in partisip dan en festival lanmizik ki apel South by Southwest London. Pandan sa festival, mizisyen e santer sorti dan diferan pei ti kapab zwenn diferan lakonpannyen ki promouvwar bann artis. Abdel in dekrir sa leksperyans konman enn ki enkrwayab. Sanson ki mon ti sante laba deor se Don't Let the Sun Go Down on Me. Zot ti plere, zot ti vreman, vreman kontan, e zot in apresye mwan ki mannyer mon ti sant sa sanson. Zot dir en garson aze 15 an, i annan en soul 50 an. I ti en parkour vreman enteresan, i ti en leksperyans, akoz laba deor i ti annan bann dimoun ase o nivo lo kote artistik, avek sante, avek lendistri lanmizik. Ti vreman, vreman, vreman zoli e mon war mwan next time, mon war mwan pou bouz en pti pe pli o. La sa bann lakonpannyen i vin la, zot ekout nou, prezan si zot vwar lentere pour dir ou kapab bouze, zot pou donn ou en pti kontak, zot pou kontakte ou, swa zot pou fer de trwa, zot pou eksplik ou ki mannyer zot pou ete pandan sa pti moman letan. Mon ti a kontan remersi bann dimoun ki'n ed mwan pandan sa parkour, dimoun Sesel, avek remersiman pour sa ki'n organiz sa progranm. Vitana pou dan studio dan en pti moman pour nouvel sports. Mersi pour swiv.